Cicong masih song norok la tini tamo song. Hello mari kising song hai lam sogo norok no ani ketal brand new video ani bekhabai ani kitni bai norok no hamsak maya faro gethang tongsak seni ni ani thikele tok samasani bo thiasani sigang sanapho thiasani sigang ani yakni chanam sungjago busukni yakni chanam sungjagni kono bai phekatini yan hala hello hey hirin naki yang mana hade hello hun chade ra aur sade kok sade मांस उतारना है नहीं कुंबा है उतारना है नहीं आग उतारना है नहीं थोना है नहीं ये तीन दिन लगो आनंद करना अच्छा इनका कलेज गेस्ट टीचार फोरोंनाय मानजा जामानि आबो मानमा बायनो लामा थांतै फायतै हदा दफानि बरक रक संसार गोनांगै नबारवातै फायतै जाति दफा सबा नांतै वाइसेनो पिलायजाक फनासा जब मानखा चाकरि मानखा हनै सोंलायमा थागलाय लियो सिदा यां IPS TCS अफिसार मानमासो सोंलायमानि दोसो थागलाय लिया मोखां फनुकसे लामा लाइमानलिया सोंलायमानि साकाति उइ सियाल हुइजाक्तै मायुं हिमतै मोख्रा सालनाया हायकेसे लामा मालाय सुसिओ o sabaya kothuma chana sabaya tongna tongbaya chakiri bisabai chakiri painai jatni kothuma no tino angbo ma tongjawo aboni bagui tini angbo keto hamteani thumuirogui mai mantei ani solaobo thumuirogui je phorongmani manthani talni kisa bisa bekrang habai jakha abo baino angbo tongthogui nai father ni mother my grandmother no osti kotora beraya sini sigang my khopsa sari rohora no hnei jamung pandawo rimhori naikya bono ani BMW kesambai thangai nahar phaikya waisyan hakar liya man birite haikya angbo bono norok jotoni imangbo tongna angbo ajiui mankhe job mankhe ama babono mungsasuk mani kaham pairwano charwano nana thago tongkheba borok nobo mungsasuk pairwano charwano norokni muchungma hakama imang rokno comment section tei ano share khladi angbo khnai nayana abani bagai ring sringi tongnai students roknobo ang kok kesarna ni musungo nangma joratui poriwi kahamke preparation nawi poribaiti ama baboni imangno supungdi lama hamyao ya pirita sedi hamya samungbai ta gadaldi to mung kaham tonggui hoda dofani makhangno jingridi ama baboni kokno khanadi ups angba motivational speaker se ung paila hable back to the point nana khoroksano sarna bagai angbo tongna ringya tongkema chana ringya chakema kothoma khlai waisano wahan katakuti pun bubukni bokorok tohan karpo a te ondro a tubukha gethang tongise chana sep mano so chana bagai no compromise khate wak raja kitara khau baksa serka baksa songka baksa pengkha thapa sela mosaki krok hor selakti waisano burum hor jelai kasari songlaikia bura burcu jerabe baksa okokle soisi ani nana abokorok belai tokjago abokorok masaya ke koi maisaya phano tongna se tongo abai bini bagi special abokorok karai matu bukha phalnokni so norok ni bagai ang kaisa giveaway tufai phaikya ani followers 4k engka ang norok no kaisa gift nai gift abo je sapa nongi manno engke ang norok no o question sungnai o sungmungni phirok mung norok ano o comment section no khlaidi ang obo kaisa sungnai question engka hai oronugo oronugya thorailungni musa abo tamo
oro nugya thorai lungni musa abo tamo obono noro comment section o je saimanai rok boro comment section oboni answer ready pirok mung ready tai ani page ni followers 4k engpurok norokno ang gift renai sekang je khorok ba oboni pirok mung renai borok no o gift rejaknai khorok ba bebak moi nanani bagai Spesial tam-tam sare pembe. mongka karpu pengjak mo hingke pun buku bubuk bai jata Kompap mani. mo hingke chicken mo hingke wakata kote mo ke ondo Fish fry. a baza hingke muyandro betul betul bisa Moyandro. Yes, oke. ya Sampai abo nanana tini invite खाइते व गथां तंग सानि नमनो सारे रहनानि थिकेला माइखलाय सबसा फैने बा गथांगन जाना नांता इको नाना होनो मेन ये हे nana mongka babuni buma ni beri naithok tongo एकदम मालारो कानजा खासके पालो kawai sino engka sing tabuk salasinai moke ama ये है and big brother चलो अभी तो पढ़ते हैं लेकिन आज प्रेसिडेंट मिसिंग है बाबू गायब तनी Berzakat macam apa guys? माइसाना बागै तिने आंनि सौरा आंनो गारि बाय थाङैना यो बिननाव माइसाना बागै Acha, engke tama bahasa tong nang? दा बुइ काउ तक बाहनबाय बिया उन्दरो आबख्र पट गोबां मा तिने Acha, nang sesabanya? जाबाय गिराक so abah keno norok jaya winyai ano support khalai tongmani baganyai tei norok ni comments rok nuginai ang belai khana tongthogo tei video rok share khlaima baganyai belai khena hambai abah keno ano support khalai tongdi tei ani follow tei ani FB page no follow khalainani tapokdi tei ani YouTube channel Raja di Tipra abonobo subscribe khalai tondi तब तक के लिए शुक्रिया बाय बाय टाटा हम